marmula rin na songon marbona songon udan marmula songon godang ay sok kami asuguton amang parmusik namin Gabi man gabi. baik kamu jo godang mulang mulai mulai itu mah di parmusik namin amang namalo nami, esok kami paano ay namaramaranggi. Asa. Jadi dia mo parmusik nami. Anan urin kami sono aing. Baik kau mo jo amang parmusik nami. Go nang sobay. Asa sobahami jo kan dito nami na dia na lorison. Musik nami, ay baik kamu godang soboy amang namalo nami, baik kamu mo si godang lihat saya lihat gabe lihat perhorasan di pinitani pengatap baru nami di ulang nami paruman nami sadaron, berdamang ma godang lihat sama lihat jami. Musik nami hameng alika ison bona hasuton songonon di parmusik nami anong gohatani pantuni mandok tari dalam amangoy main na sara parede amangoy na parjantung ison hami nga mga rada hasuton bama jogodang siki asa marsi siwa kami namarama marangi dapat tanda
parmusik nami godrang siugi pangidon namin yan tunggu hatay ni pantuni dokonon namin dua menas jadolok martukot sa lagu nabi pangalaho si Parjolo perlu dirombak generasi saunari sekarang amang nama lo nami lao mangulupulo pimahami Tuhan pamamang pas sabar baru nami bere baru bebere stok nami macara nami dah sabar jaga ya kalai do baru nami jadi daw terdamang ma amang pangidok kusina kami asa kodang ulup-ulubi
namar donga tubu. Ngahira si kokbe. Bangalas rohata asatado hatata. Jadi songonima bapak tua. Suak songoni nang pengantin baru pe. Di hal las ni rohanami. Nunggal pasatai pe. Sisa dalas ni roha hita bapak tua. Di persohot ni anak kau tahun. Ope yang dia maru matangkan dengan abang dohot akang niba tuari namangyut. Nasida gabe keluarga bahagia. Langgeng sa tu nasar matuate abang. Inawar sidon sian hita namar donga tu sana arpe partikian on hupasatami to kamang boru nang naboru akalay nami iboto nami songoni mau pasatami pere bebere jadi nuaing sama dihita akaboru maksudnya di sia sama siaturak kita apalah boru tubuh pasak matuamu boru tubuh jadi mau lihat mah di bungan namarlas ni roha dihita saluhut na boru bere ibe bere nang ibe bere ni hasutonon nasarap udur mahitai mah dina laho manobba hula hulata tersongoni mah jauh-jauh dihita saluhut na. Jadi di hamu amang permusik nami di naneng Roma hami amang nalahu manobba hula-hula nami asa baik kamu mah musik naho bartu sih mau lihat
Jadi songonima ala adong nakipakateon. Puliin na bere toho di amang boru. Puliin na bere. Nga si kaliabe. Nga si kaliabe ina bang. Oh adong ber. Oh ala adong pangiruan ni bere siakuta. Nama bere. Jadi sa tayo ba di bunga bolon, mulai ate di tulang nami, terlumo mima di dongat tubuh ni tulang nami, terlumo mima di dongat sahuta. Mangido apa mi, alam mangido hami pulik apala ibere ni tulang nami on syakuta. Jadi marbo habahenom ma kana tulang do takinang lihat kamu waktu di hami saotik. Mulai ate ma. Jadi soni ma di hamuna atau dihita sa luhut na bere ni tulakta. Nasa kuta do nasa medan. Asata baima hobasta jala hitama hita dison laho manobba-nobba mang tulakta. Jadi ngabe? Jadi soni masa singkat waktu dia mau napar musik nami. Gabe mang gabe. Baik kamu mah tor nahobar tu sih. Mulai tema.
Jadi songoni mak di nau pinasa muna songol las ni roha muna tu tulang muna molo patuk namar tulang tulai muna tu akka patuk namar lai manang tu boto mu manang tu eda muna silas ni roha paru beni tangan muna yang pasatamu tang yang nami siya nak katulang muna molo akka parkarejo pehamu di kator saya makapangka diamu dia kapar tiga saya kamango memahamu dia kada dana papun nami nami met ibu magorang mai dia mau akana poru nami nama tua do akamang poru nama tua tui pasna tu gajang nama murmuna songon nai do ni akana pistar do hon nami aka mardalam mahita sian siap parbuluan laho madapoto sidikalang iko bolusan do parbuluan mau lomar dalan hita siat toba asima rohan di tadi hamuna saya dapat mana jinalad dapat nani luluan muna lupa di bata jauh ina masih dohonun nami amang nama lo nami alangai si manang isoba baru nami ope hami do akabere nami on lau mana benda be mahami baik kamu nahu partosi
Maulay ati marituata, malati manang dihita sa luhut na, dinabuhi ta pasupang, dinamarhula-hula na marboru, diamo sa luhut na naburu nami, iboto nami, bere nami, idot ibebere nami. Nang pedihita ka na marunong at tubuha, duli ang kiduli, dinamar pestalas ni roha hita, dinang majalo pasu-pasu perbagason, yanak kota, sebagas doron itu hatta, totong, ikut sisa datangnya kita, asa kaya rumah tangga situruon, nion anak tahun, nang pe, dina mangurun hita manang ditongan di bagasta, hami totong sabona hasuton, totong rap hita manang yakon, nion anak tahun, nang songoni hamak kana buru nami sa luhut na, pinopar ni na buru nami sa toro sa tugijang bere nami do bere nami, lumobima po parno puy nagabi, pajayta silitong sa gias sanipar. Ang giat ma, di buka sa tikyon, yang gomargatan yan, ada apot songon ni do si tua-tua, tinaba ladorong potar gotana, merdua rupa, anggo bulung na. Ayang gohamuna nakamang buru nami bere nami dot ibe bere nami. Nunga masih bemargana. Alebo itu tong di buka sa dame dot las ni roha itu di buka sa tikyon. Atong dohoron nami ma akatukai boto nami bere nami. Asar tia matong sumanggara si bahasa de mabunan di bulan. Asi matong rohana mata nomor tua di bata. Jupang dihamunan di luan jala dapot na jinalahan. Dokonon nami matong dian na buru nami di sudut di nama tua. Asatio maay ni sumur gajang manang ay di bodar. Dihamu akan buruk kunang madua. Saat tamu si gajang umur jada sitoro pinopar. Asoni Maria maka buru nami bere nami daka sudut ni poso. Asa dohonon nami matong atana si tua-tua. Asa kono nami masuk natana si tua-tua. Asa dohonon nami anggiat matong dua lak matubo sikoro di dolok di perubatua. Dia mu bere nami do bere nami di sudut no poso. Gabi hamotong situ anak jara situ boru dohot boru muna saluhutna namalo na pistar jala permas dohot pareme. Akabio ibatok kuna boruk ko saluhutna sotong mitor mulak kamu rap dohita mangkar utang adat ni parumedisod manang bau muna. Narpak mangaleo dohita adat tu marga sigalingging las majalo adat na hubar di adat tay. Jadi satu mitur mulak kamang buru akalaiku bereku ido iyo bereku saluhutna. Songoni majuha taronon nami tuha muna. Anggiat mana pinasaat muna tuhami. Ni hutur daka-daka meride kan emeng-emeng. Dinamanotor hamu roha marapan bahami. Mardongan hebeng anggiat matong doron nami. Asa sigad dua maurak ni perupurum. Nasada pinasa muna tuhami disikat itu hatta may gabe sa puluonom. Sidok boti mahami awang burung. Jadi desroha isemeta boru nami manang dita namaramarang kima mabu asa atau nih desroha amang paru musik nami adong dobe adong be songano paru musik nami tinau anong bahata nama tua mandok tinau miltio niya tu panahatan bama si tio sekaligus do asahatan padamang manauli asahatan hula-hula nami si Galingking na do robong saluna sonari romahami lau manupadupahamu amang hula-hula nami si Galingking nasian huta si Galingking do robongan si Raja ni Abato na sa Sigalingging boru bere ibe bere ala nang sa jojo ni parborota tuhida asa taba persiapata lasongoni ma di hamuha hangin namin na dapat tayo na di hutaon. Amang uda, bapak tua, akan boru, asarap sa uluran bahita. Baik kamu pa nomor 1 nai. Roda. Roda kita.
besi jalo titip marakuk kalau ko margana. Asa saluhut na mahita kalau ko buru bere bebere asa sabardala kita. Lasong ni manang ni hamuna hanggi nami paparan yo puta sila sabungan buru bere bebere tong para sidoli sa bardala kita. Hahadoli nami tapu bolon buru bere bebere tong sa bardala kita mang. Songoni nang padan nami bitang tong sisa da pardala kita mga dopi gokod doho jojo ni pargalengot ta marga silitonga. Lumubi matahe di hamuna tulang nami marga si bolon. Akatulang huelek kami hamu asa sa pardala kita ala hamudo nagabi tulang na robot di pargalengot ta marga silitonga di baga sa tikyon. Alani tabuat barisata sa tabi majote aparasi doli na marapara mahitanungan at doso pa jupa de pianon molapit ko na tulang namin sa luo na pangulian namin paen paano mo noon na ni hulai saya lukna. Jadi palingan setawi katulang karena tulang dewasa sarohay Habe, madawat polosongan. amang nama lo nami Gabi man gabi. nang lama
lahomano pahula-hulaon akka pangulian namin sa luna bona niari bona tulang sa luna matay akka hulolo na poso baik kamu na ho partusi Padohamu na yata emang baru sisa dahata dohamu. gawe tulang Mula tema. Marhitai ma di bagasan do pason di naroha umar soba maridopok kami. Didok kamu manang nasungod dia pihak kasoba nami tung las marohani daging las nang rohani todi. Las didokok kamu muse dak suddatin na pudung nang sesakot balia. Dak suddatin na uhum nang pabayanan na susadia. Las ido amang baru dihuli na halak na marhula-hula na marboru apalagi maradupon akatulang na birena te. gawe tulang Las kami pe donon nami do amang baru di bagas tikyo maradupok kamu na pargalengon nami marga silito nga. Sayang giat ma gajang umur muna tupahon ya mata de bata tuakatik kinan yang ro. Gabi na ni ula muna ni balian sinur pinaham muna di futa. Sitorop ni hajol mau matong di tonga-tonga muna. Akamang baru di naroha umar soba maradupok kami raja ni hula-hula muna sa luhut na. Nung atong maselas roha nami, las hiahu bege idok na tua-tua, ni huturin na dakadak, ni huturin na ebeng-ebeng, mardek-dekan, ni hutur dakadak ka mardek-dekan ebeng-ebeng. Di naroha umar soba maradupok kami, di baik kamu musay, mardongak kebeng. Tadado amang baru, na malomas sari hamu, tarida do nang siapa benam muna, maradupok kami raja ni hula-hula muna di bagasan tikyon. gawe tulang gawe Asa hubang ido hami jukot ang marameme ate. gawe tulang Lumuwi ma di bere nami, iba penganten, di bang idorohan nami asarola sila. Lasongon ima muse, do di lain nami ate do iboto nami. Sada hamu di siamun, sada hamu di siapira. Songon ima padohan nam. Asa huatur jo hamu di bagasan tikyo. oh ido uloy Koha, las doro kami to hudo songoni. Mau lihat ma. Aleso tung ibere konon manang songod dia pardalan nami ate. Asal mahadir kami. Amang promosi nami promosi nama lo. Asa hume mehami jo. Yan akon nami di baga sa tikyo ba. Bain, gudang marameme. Ho bain natin amang promosi namin, promosi nama lo.
be.